alam kelangthu, ako kelangthu voi. Netum election ahut kopuson ma kacheplang, lahei alam. Detail kechethan un-et-e lang pini apor kave pen ajok, seta vote kelong ahisap abangsi jasemet enlo. Netum chorolo rong rup kedo, town kedo atum aphan anta. Dukdet atum, theng chojor chot, han chojor chot atum anta. Auto rickshaw kasolai atum, truck kasolai atum, gari kasolai, taxi kasolai atum anta nelitum aphan nangrapdunlo. Kheti keklem. Emekri lilap lapu anta do. Athema dukdet amonit 2019 aningkan MP election ahut netum APHLC pen 39,000 sose chot anat nelitum kelong. Non abangke rat atum nangkachetodun pen ajok 1,89,007 nelitum aphan vote nangpidetlo. 1,89,007 sose lang he. Ta lapu-ansi itum pulo. Lapen la aphuthak ta ako vote belo, EVM kangpupe ta dolang. 78 EVM kangpupe ta do. Henodak pu amat kopipi lone amat ingpupedet. Korkanthi pen ta do. Lapen ke Bokajan pen ta do. Lapen ke dak along kaprek pen ta dolang. Lason thakthak. La jongsi ingpu-et lote nelitum 1,70,000 sosedetji kelongji. Ong-enei seta. Ba 2,00,000 dokeji nelitum kelongji. La apotsi lake ning arong alam. Rat atum itum aphan nangkerapdun pen ajoklo. Rat atum nangkerapdun puta lata isonlo seta jasemet ke rat atum chechinilo je itum methang aparty, inglong arat, Khilonjia Oxomiya atum, Adivasi atum, dukdet boidet atum, aparty, emethang aparty avete itum reng un-elo, itum alongri longpat ta cherai un-elo pu kachini pen ajoksi nelitum aphan nangrapdunlo, nangchetodunlo. Lasi kadokave aphan ta chorolo. La nangkedun chot atum ta kalilang, nangkedun un-e atum ta dolang, halaso vote kipi arni. Athema helo pikpik kedam nang atum do. Kilometer 40 lapu-an kedam nang atum ta do. Alanglitum nangpidun un-et edetlo. Alanglitum aphan anta chorolo. Kilometer akahelo kahelo 70 kilometers anta do arokom polling station kave. Lapen ajahak atum ke amen ningkan 5, 6 lo, amen kachethapdunji kabor-i, seta amen chethapdun longledet, ason ta do-olo. Lapen tribal atum amen, jasemet Karbi atum amen abang la BJP sorkar atum delete varetlo, ka-delete pu ke lake ka-cancel lo, kethanlo. Voter list along pen ilitum amen nangthanpik khangjanglo. Lapen ajok ilitum ke haithuthedetsi, keche atum aparty si haithuronglo non. Apor dolang, itum chedan unjilang. La apotsi rat atum aphan lasi aning chibi nangpo, itum emethang aparty chehai vekvete, ilitum edet lapen elongri cherai un-e. Langdam lote theklongpo, Bengal ta bang TMC lake amethang aparty lo. Lapen ke Maharashtra ta Marathi atum aparty dolo. Gujarat ta Gujarati atum aparty dolo. Delhi asor ta bang amethang aparty AAP pu dolo. Lapen ke North East anatthu Khasi Hills ta bang amethang aparty si dolo. Nagaland ta amethang aparty si dolo. Mizoram ta amethang aparty si dolo. Assam abang anat lang non do seta kangduk lapen ilitum abang ke non ingtang ponbomlo. Mizoram ke amethang aparty si hailap haladak ke. Bang amethang atum chelang thekserlo halatum ke. Lasi ilitum ta charlidun nangpo laso along. Pini ke lasi nelitum jasemet ke rat atum aphan kachoro. Pini a-meeting pen ajok nelitum chorolo. Nelitum labangso a-meeting along MAC a-constituency along kep ke nelitum APHLC atumsi haidetlo. NC Hills mate Dima Hasao along abangke nelitum dam-et un-edet, la amatsi Gorompani Umrongso constituency nelitum haidetlo. Hamren ta haidetlo, Socheng ta haidetlo, Socheng Dhenta ta haidetlo, Korkanthi ta haidetlo, Singhason ta haidetlo, Lumbajong ta haidetlo, Sarupathar ta haidetlo, Nilip ta haidetlo, lapen Duarbagori ta haidetlo. Nelitum pudam-et te Singhason abangke non MP kehai amonit a-constituency lo. EM Revenue Amarsing Tisso lo, alangli remthudet hadak ke, nelisi kehai hadak ke, non kacheplang abangke. Lasi monit atum chinibomlo, poisa pivaret aling le kedun kalilo nonke. Phak-ok papecho varet aling le kedun kalilo. Hor pijun varet aling le kedun kalilo. Monit atum chechinilo. Amethang adet lapen amethang ajat, amethang akhei cherai nangjipo alam abangke chechinipik khangjanglo. Lapen non chechinithubomjilang, nelitum abangke lake klembompo kapachiniji aphansi. Lasi pini lapu-ansi rat atum aphan chorosi labangso apherangke amei along abangke nelitum lapu-ansi kangtonlo, kardom.